Maupay na aga, mga bata. Alayon kita pagkatukdaw para han aton pag-ampo. Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen. Otro, maupay nga aga, mga bata. Kumusta an iyo adlaw? Kumaon ba bago sumulod diri ha eskwelahan? Okay, maupay. So, yana, hin aton kitaon kon may-ada ba umabsent yana nga aga. So, pagsigon ko an iyo ngaran, alayon pagsiring nga aadi, ma'am, kon aanhi kamo. So, tikangan ta kan JB Ann. Sunod, Sherlyn. Sunod, hi Miami. Okay, so, tanan kamo sumulod yana nga aga. Karuyag ito sidngon nga interesado kamo mamati han aton bag-o nga pag-aadman yana nga aga. So, bago kita kumadto han aton bag-o nga pag-aadman, aton anay hin balikon kon ano an aton gin-adman han naglabay nga klase. So, hin-o pa nakakahinumdom kon ano aton gin-adman han naglabay nga klase? Okay, sige, Sir Relo. Makarit. An aton gin-adman han naglabay nga klase naton, an may tungod han mga kagamitan nga gingagamit naton han paglimpyo han aton balay. May-ada pa ba kamo mga pakiana mahitungod hadto? Okay, waray na. So, yana, magkakamay-ada kita hin buruhaton. May-ada ako didi ipapakita nga ladawan ha iyo. Ngan iyo ini titiguon kon ano ini nga ladawan. Kon ano an aadi sulod han ladawan. Sige, so, ano an iyo nakikita? May-ada hin sudlay, may-ada nail cutter, tuwalya, toothpaste, toothbrush, ngan hin sabon. Tama. So, ini nga akon ginpakita iyo nga ladawan, may-ada ini hin mahitungod han aton bag-o nga pag-aadman yana nga aga. May-ada na ba kamo ideya kon ano aton aadman yana nga aga? Okay, so, waray pa? Okay, so, an aton aadman yana nga aga, amo an mga kagamitan ha paglilimpyo han aton kalugaringon. So, may-ada kita mga iba-iba nga kagamitan nga ginagamit ha aton kalugaringon. Bago kita kumadto han aton bag-o nga pag-aadman yana nga aga, aton anay basahon an panuyoanan hini nga aton pag-aadman. Ha pagtatapos han aton klase, an mga estudyante in ginlalauman nga makilala an iba-iba nga klase han mga panlimpyo han kalugaringon. Gintatagan importansya an mga kagamitan ha paglimpyo han aton kalugaringon. Naipapakita an sakto nga paagi han paglimpyo han kalugaringon. Amo adto an aton panuyoanan hini nga aton bag-o nga pag-aadman. May-ada upat ka parte han mga kagamitan ha panlimpyo han aton kalugaringon. May-ada kagamitan para han aton buhok, kagamitan para han aton kulo, kagamitan para han aton lawas, ngan kagamitan para han aton baba ngan han aton tango. So, aton tikangan han kagamitan para han aton buhok. So, an mga kagamitan nga aton gingagamit ha aton buhok, Amo an, ano niya? Tama, sudlay. Ini nga sudlay, gingagamit naton ini para matanggal an aton mga buhol-buhol han aton buhok, ngan para magin maupay an aton buhok. Sunod naman an, ano niya? Tama, shampoo. An shampoo, gingagamit ini naton para magin mahamot an aton hin buhok, ngan para liwat matanggal an mga hugaw nga adi hit aton buhok. Ano adto an duha nga kagamitan para han aton buhok? An sudlay ngan an shampoo, tama. So, sunod, an kagamitan para han aton kulo. May-ada duha nga kagamitan para han aton kulo. Una, ano niya? Tama, nail cutter. An nail cutter, gingagamit naton ini hiya para pag-utod han aton kulo. Gagamit naton ini hiya paghaglabad han aton kulo para diri mabutangan hin hugaw. Sunod naman, ano niya? Nail file. Sa nail file, gagamit naton ini hiya para magin tadong an aton kulo. Sunod naman an mga kagamitan para han aton baba ngan an aton tango. So, may-ada hin tulo nga mga kagamitan nga ginagamit naton ha aton baba ngan aton tango. Una, ano niya? Tama, sipilyo. Sipilyo, ginagamit ini naton para matanggal an mga nakadikit na hugaw ha aton tango. Sunod naman, ano niya? Toothpaste. So, an toothpaste, gingagamit ini hiya kaupod han sipilyo. Ginbubutang ini hiya, gagamit ini naton para matanggal an mga hugaw nga aada han aton tango nga nagpapatibay liwat ini hiya han aton tango. An ikatulo, ano niya? Tama, mouthwash. Ini nga mouthwash, gigagamit ini naton niya panmumog para magin mahamot an aton hin ginhawa ngan pampatanggal liwat hiya hin hugaw. So, amo adto an mga kagamitan ha aton baba ngan an aton tango. An panikaupat, an kagamitan para han aton lawas. So, may-ada hin tulo nga kagamitan para han aton lawas. Una, an niya? Tama, sabon. An sabon, nagahatag ini hin hamot han aton lawas nga nagpapalimpyo ini hiya han aton lawas. Sunod, ano niya? Tama, bimpo. An bimpo, gigagamit ini naton niya kaupod han sabon para pagkuskus han aton lawas para matanggal an mga hugaw. An sunod naman, an niya? Tuwalya, tama. An tuwalya, gagamit ini naton niya ha pagpunas han aton lawas, kahuman ta pagkarigo para kita magmara. Amo adto an tulo nga kagamitan para han aton lawas. Yana, utroon naton kon ano adto nga mga kagamitan nga aton ginagamit ha paglimpyo han aton kalugaringon. Kagamitan para han aton buhok. May-ada kita hin sudlay ngan hin shampoo. Kagamitan para han aton kulo. May-ada kita hin nail cutter ngan nail file. Ikatulo, kagamitan para han aton baba ngan han aton tango. May-ada kita hin sipilyo, toothpaste, ngan hin mouthwash. Ikaupat, kagamitan para han aton lawas. May-ada kita hin sabon, bimpo, ngan hin tuwalya. So, amo adto an mga kagamitan nga aton gingagamit para magin malimpyo an aton hin lawas. So, ini hiya, importante ini hiya para aton, para magin presentable kita ha mga tawo. May-ada pa ba kamo pakiana mahitungod hini nga aton gin-adman yana nga aga? Okay, waray na. So, yana, in magkakamiada kamo hin grupo nga buruhaton. Ini hiya nga aton himuon yana, amo ini an role playing. So, akon kamo igtutunga ha upat ka grupo. So, kada grupo, tatagan ko kamo hin mga kagamitan ha paglimpyo han aton kalugaringon, ngan iyo ini igro-role play. Hihimuan ini niyo hin, or iyo ini iga-action kung paano ini buhaton nga butang. So, halimbawa, tatagan ko, halimbawa an sudlay. So, iyo ini iga-action kung paano magsudlay. Naintindihan ba niyo? Okay. So, naintindihan naman niyo, tatagan ko kamo hin 10 ka minuto para pag-andam han iyo bubuhaton. Okay, so pwede na kamo magtikang kaupod an iyo mga grupo. Tapos na ba? Okay.